Stoðir sem kallað hefur verið móðurfélag fjárfestingar og viðskiptaveldis Jóns Ásgeirs Jóhannessonar óskuðu í dag eftir greiðslustöðun í kjölfari yfirtöku ríkisins á 75% hlutabréfa í Glitni. Stoðir voru stærsti hlutafi bankans með 32% hlut í Glitni og með yfirtöku ríkisins má ætla að Stoðir hafi tapað á einu bretti 60 milljörðum króna. En eignarhlutu Stoða í Glitni verður 8% eftir yfirtökuna. Jóhanna kynnt sér hvaða eignir er í eigu Stoða. Hafi Stoðir tapað 60 milljörðum á einu bretti eins og lítur út fyrir, er það stór biti að kyngja fyrir félagið. En samkvæmt síðasta ársfjórðungs uppgjöri Stoða í lok júní var eigið fé félagsins 87 milljörðar. Greiðslustöðunni þýðir ekki endilega félagið sé að verða gjaldþrota, en ljóst er að félagið þarf að semja við lánardrottna sína og endurskipuleggja fjárhaginn. Sem móðurfélag fjárfestingar og viðskiptastarfsemi Jóns Ásgeirs er eignasafn Stoða umtalsvert og munu áhrif stöðu fyrirtækisins ná langt út fyrir landsteinana. Fyrir utan eign Stoða í Glitni eru í eignasafni Stoða Baugur Group sem spannar allar fjárfestingar Baugs erlendis. En innan Baugs Group starfar meðal annars matvælakeðjan Iceland, leikfangarisinn Hamleys, tískuveru fyrirtæki Mosaic Fashion, House of Fraser og hinar þekktu dönsku verslanir Magasin og Illums. Stoðir eiga jafnframt 99% hlut í tryggingamiðstöðinni, tæp 40% í Landic Properties og síðan smærri eignir í nokkrum félögum erlendis. Tryggingamiðstöðina þekkja flestir en Landic Properties telst vera þriðja stærsta fasteignafélagið á Norðurlöndunum. Eigur Landic Properties bara hér á landi er yfir 130 en meðal þeirra eru Hilton Hótelið, Holtagarðar og Kringlan. Jónaskjör og fjölskylda eiga síðan fjölda verslana sem eru ekki í eignasafni Stoða en eru þó reknar í fasteignum Landic Properties. En þessar verslanar og fyrirtæki eru meðal annarra Hagkaup, Bónus, Bananar, Vöruhúsið Hísing, Aðföng, Feskarkjötvörur 10-11, Debenhams, Karen Millen, All Saints, Warehouse, Topshop, Zara, Oasis, Dorothy Perkins, Coast, Evans, Útilíf, Jane Norman og tískuveruverslunin Day. Fullirt er að staða eignarhaldsfélag sem Stoða í dag hafi einnig mikil áhrif á Landsbankan og Kaupþing vegna skulda Stoða þar og að hugsanlega þurfi þessi bankar að afskrifa 10 milljarða samkvæmt okkar heimildum. Hreiðar Már Sigurðsson, forstjóri Kaupþings, segir að það hafi komið sér á óvart að Seðlabankinn og Ríkisvaldið hafi kosið þá leið að taka yfir stóran hlut Glitnis. Helgi hitti Hreiðar í dag og ræddi við hann stöðu Kaupþings, stærsta banka Íslands, í kjölfar atburða dagsins í dag. Já, þetta eru mikil tíðindi. Ég held að segja þessi ofstært að tala þjóðnýtingu, svo að Ríkis er stærsti hluthafinn og kom okkur til tólu óvart að Ríki veldi þessa leið. Hvað meinar komið ykkur óvart? Já, við höfum séð að aðrir seðlabankar hafa verið að veita aukna fyrirgreiðslu til bankakerfisins og þá í formi tryggðra lána til viðkomandi banka sem við kannski byggumst við að stjórnvöld myndu velja þá leið frekar en það að gera stærsti hluthafinn í bankanum. Hvaða áhrif hefur þetta fyrir ykkur? Ég held að þetta hefur ekki mikil áhrif á okkur. Við munum halda áfram að reka Kaupþing með samhætti á morgun eins og við gerðum fyrir helgi og á komandi mánuðum. Menn hafa tölvöld rætt það í dag að það sé ákveðin hætt á því að svo greiðslustöðun sem að Stoðir óskuðu eftir í dag og fengu að hún eigi eftir að hafa alvarlegar afleiðingar fyrir fjölmörg fyrirtæki. Er þá ekki hætt við að þetta snert eitthvað pingjurinn hjá ykkur Kaupþingsmönnum? Jú, það er sjálfsögðu hætt á því og þessi stærstu hluthafar í Glitni eru stóru viðskiptavinir í okkar banka. En eiginfjárstaðan okkar er mjög sterk. Við erum með eiginfjár nálgast 500 milljarða króna og þrátt fyrir að einhverju af þessum viðskiptavinum lendi í erfiðleikum þá mun það ekki hafa nein teljandi áhrif á okkar stöðu. Stærstu hluthafarnir í til dæmis Stoðum, Baugur og fyrirtæki tengd í, kæmi það ekki illa fyrir ykkur ef við segjum að allt færi á versta vegi hjá þeim fyrirtæki? Já, ég vil helst ekki vera að ræða mikið mál einstakra viðskiptavina við því, við alþjóð, en í útlánum okkar til flokka viðskiptavina þá tökum við tryggingar fyrir þeim útlánum. Svo ef að við komum til viðskiptavinur lendir í erfiðleikum þá er einfaldlega gengið að þeim tryggingum. En það er hins vegar ljóst að við séð það á fyrstu 9 mánuðum þessa árs og sáum það fyrst í 6 mánuði uppgjöru bankana að afskrifta fyrir útlána hefur aukist meðal annars vegna ástand á mörkum og við sögum það líka við uppgjöru okkar að það er við búið til að haldi áfram á þessu ári. Þið talið að eigin fjárstaðan ykkar sé nokkuð sterk. Glitnir sagði þetta nú reynda líka fyrir stuttu síðan og það er nú ekki nema vika síðan að forsvarsmaður Glitnisbanka var í viðtali í sjónvarpinu og sagði
að menn þyrfti ekki að hafa neinar áhyggjur að íslensku banki kemist í þá stöðu sem að Glitnir er komin í nú. Er ykkur ástæða til þess að trúa ykkur frekar en þig? Já, það er stór ástæða þess og það er einfaldlega tölurnar tala sínu máli. Ef þú skoðar til að mynda uppgjör Kaupþings á fyrstu 6 mánuðum og það er yfirlýsingar sem hefur komið með, að þá frá áramótum höfum við sótt 750 milljarða evra af milljarða króna, rúmlega 5 milljarða evra af nýjum innlánum frá viðskiptavinum í Evrópu. Á meðan Glitnir hefur ekki sótt, en svo gott sem engin ný innlán á fyrstu 9 mánuðum þess af. Þetta er megin munurinn á okkar starfsemi í dag og í dag eru skuldabréfamarkaðir lokaðir fyrir banka almennt. Það er ekki bara fyrir íslenska banka eins og var kannski upphafsins. Í dag eru skuldabréfamarkaðir almennt lokaðir. Og þá skiptir miklu máli að hafa sterka innlánastarfsemi. Svo að við erum að njótum góðs af því að við vorum fljótir að bregðast við kreppunni sem byrjaði fyrir 14 mánuði síðan. Hafið þið ykkur, já, sett ykkur í sambandi þá nýja kjölfestu eigendur í Glitni varandi það að hugsanlega kaupa þeim ykkur að reiknir? Nei, það var engar umræður færið af stað varandi það, en hins vegar er ljóst að við erum með starfsemi á mörgum, sömu mörgum við og Glitnir. Svo ég held sér sjálfsagt fyrir aðeins að skoða það til framtíðar. Gylfi Magnússon, hagfræðidósent, segir íslensku útrásina hafa verið veikburða frá upphafi og að fyrirtæki sem tapi á atburðum dagsins í dag séu mörg fer í mjög slæmum málum. Helgi hitti Gylfa í dag og ræddi við hann atburði dagsins. Já, ég sá nú svo sem ekki frekar nærir einmitt þessa atburðar fyrir en það hefur hins vegar legið fyrir lengi að það er verulegt vandamál að velta á undan þjóðarbúinu þeim skammtíma skuldum sem að við erum búin að sanka að okkur á undanförnum árum. Það eru um 3400 milljarðar ef við teljum með innstæður í íslensku bönkum erlendis og þegar að svona illa árar á erlendum fjármálamörkuðum að þá er það ansi þungur róður, þannig að það er svo sem ekki skrítið þótt eitthvað verði undan að láta og nú virðist að hafa verið Glitnir. Við fórum allt og geist í því að byggja upp bankakerfið með svo tiltölulega veikt bakland, lítið hagkerfi, veikburða krónu, veikburða seðlabanka, lítinn gjaldeyrisvaraforða og ýmislegt annað sem þarf. Og nú erum við að súpa að segja því en því miður þá gera þessi vandræði í útlöndum þá vinnu enn erfiðar en ella. Það er alveg augljóst að sumta því sem er gert undir gunnfána útrásar að það hefur alls ekki staðandi vendingum og það er mikið tap sem að ýmis fyrirtæki eru núna að standa fram við fyrir vegna þess að erlendar eignir hafa ekki reynst jafn góðar og vonir stóðu til og það kemur auðvitað niður á lánardrottnum þeirra, bönkunum og öðrum. Gætum við horft fram á skriðu, gjaldþrota og greiðslustöðuna beina út af þessum gjörnum? Það verða einhver svona dominóhrif en vonandi ekki það slæma að þetta drægi margar aðra stofnanir með sér í fallinu. Fyrirtækin svo Baugur sem að hefur nú umtalsverða fjármunni í húfi þegar kemur að fyrirtækinu stóðum. Heldur að það fyrirtæki standi tæft núna í dag eftir þetta? Ég hef svo sem engar upplýsingar það en það blasir við að Baugur og tengdur aðalega verða fyrir talsverðu tjóni út af þessu gjaldþroti þannig að hafi þeir verið einhver vandræðan fyrir að þá hafðu vesnað við þetta.